Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear boeloe, bear boeloe, boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Beppes avontoer. By it ljocht fan de ôfnimmende moanne, biezem, biezem, kom nei my ta, dan sille wy fleane. Hie Wikje roppen. En dêr kaam de biezem al oanfleanen. Sa, en no sille wy fleane, beppe. Wy geane nei hûs. Ropt beppe ferheard. Nei hûs? No ja, dat is fansels hiel moai fan dy. Mar hoe moat it dan mei myn rolstoel? Lit dy mar stean. Bjinse Boppeslach nimt him wol mei. Kom, beppe, spring mar achterop. No, dat lit beppe har gjin twa kear sizze. Ropt se út as se achterop sit en mei Wikje troch de loft giselt. Geweldich! Wat is dit moai! Fleane! Ik wie hielendal ferjitten hoe't it wie. Mar no wit ik it wer. It is fantastysk! Wikje hâldt de biezem goed fêst. Se fleane nei beppe har âlde hûs, wat yn de bosk stiet ûnder twa grutte beammen. Myn âlde hûs. Wat leuk en wat is gesellich. Krekt as ferwachtet it my. Seit beppe as se yn 'e keamer stiet. Sjoch no ris. De teepot stiet op 'e tafel en de tee is al ynskonken. Dan sjocht se ris nei har fuotten. Wachtsje ris, ik, ik kin stean. Wat hearlik, ik bin wer in jonge hin. Hoeden nimt se in pear stapkes. En nochris in pear stapkes. Dit is nochris aardich. Earst al fleane en dan yn myn âlde hûs en, en no wer rinne. Rinne? Wat? Dûsje, sille wy bedoele? Dat is Wikje. En dy pakt beppe by de hannen en tegearre dûsje se yn it rûn. Ropt beppe. Wat in feest! Laket se bliid. Ja, beppe, it libben is prachtich. No, en as dat ek sa bliuwt, moarn mar ôfwachtsje. Of wolst ek noch even dûse?